Bonjour bei csv TV, wou mer haut d'Parteispëtzt begréissen, de Parteipresident, de Marc Spautz, an och de Generalsekretär, de Laurent Zeimet. Bonjour. Bonjour. Dir hat de Moien eng Pressekonferenz, wou Der ënnert anerem zréckgekuckt hutt op déi Campagne, déi d'lescht Joer vun der Partei lancéiert gouf, csv mat mir. Laurent Zeimet, Wéi e Bilan kann een dann elo haut dovunner zéien? Bah, mir zéien e ganz positive Bilan. Mir hunn iwwert dat Joer 400 nei Membere fir csv gewonn, sou datt mer elo bei 10.350 Membere stinn. An op deem Wee wëlle mer u sech elo weidergoen. Dat ass also e ganz positive Bilan an dofir lancéiert Der direkt déi nächst Campagne hannendrun. Do geet et ëm d'Gemengewahlen. Do kann een awer soen, et ass nach laang bis Gemengewahlen. Bah, an zwee Joer si Gemengewahlen. Mir wëlle fréi ufänken, dat ze preparéieren. A mir bauen déi nei Campagne op der Campagne csv mat mir op. Déi nei Campagne heescht csv mat mir a menger Gemeng, wou mer u sech Leit wëlle gewannen, déi bereet wiere sech an hirer Gemeng fir hir Matbiergerinnen a Matbierger ze engagéieren, fir dat bei der csv ze maachen. A mir wëllen hinnen och weisen, datt dat en Engagement ass, wat ganz vill Satisfaktioun ka bréngen, wou een eppes fir seng Gemeng a fir seng Matbiergerinnen a Matbierger ka beweegen. Wëllt Der domadder och d'Leit incitéieren, matzemaachen bei deene Gemengen, sech als Kandidat ze mellen, bei der csv matzemaachen natierlech och? Selbstverständlech. An dofir gi mer elo u sech un eis Sektiounen erun. Si sollen sech elo Gedanke maachen iwwer méiglech Kandidaten, mat de Leit schwätzen, d'Leit och iwwerzeege fir d'Gemengepolitik. A mir wëllen hinnen och eng Formatioun ubidden vun Januar bis Mäerz un, wann ee sech dofir interesséiert, wann ee vläicht nach e bëssen u sech selwer zweifelt, ob ee genuch preparéiert wier, ob een dat alles ënner een Hutt kritt. Do hu mer genau spezifesch Formatiounen, Zäitmanagement, awer och wéi wéi fonctionnéiert eng Gemeng, wéi finanzéiert sech eng Gemeng, wou een da sech kann dran eraschaffen. An da kann een ëmmer nach duerno decidéieren, dat ass elo eppes fir mech oder dat ass näischt fir mech. Mee op alle Fall wëlle mer de Leit déi Offer elo maachen a si solle sech natierlech, wa se engagéiert sinn, solle se dat bei eis maachen. Et goung dann awer och de Moien e bësse méi konkret och ëm d'Politik an do war de Marc Spautz, deen enker agaangen ass och op d'Flüchtlingsproblematik. Do gëtt jo elo ganz vill gemaach fir d'Flüchtlingen. Dir hutt awer gesot, et muss een awer och nach eppes op eppes aneschters agoen, dat heescht op d'Ursaachen. Jo, ech menge wat richteg ass, datt déi humanitär Hëllefe mussen de Flüchtlingen zegutt kommen. Mee et muss een awer dann och d'Ursaache bekämpfe goen an dofir begréisse mär dat, wat gëschter geschitt ass zu Bréissel, dass do festgehale ginn ass, dass d'Türkei soll Hëllefe kréien, fir dass Opfanglager dohanne gemat ginn. Mee dat ass ee Punkt dovun. Mee virun allem geet et awer ëm d'Wuerzel, dat heescht fir d'Iwwelen kënnen ze léisen, sief et a Syrien, sief et och am Eritrea, dass do d'Politik muss decidéieren an agräifen, dass do déi Onrouen ophalen, well wa mer d'Ursaachen net geléist kréien, dat heescht d'Ursaache kënne stoppen, da wäert och d'Flüchtlingswell weidergoen. An déi nächst Well kënnegt sech un. No de Syrier wäerten dat da Leit aus dem Afghanistan sinn. Déi wäerten sech massiv op de Wee maachen. An dofir si mer och frou, datt d'Amerikaner elo emol gesot hunn, se giffen nach e bësse bleiwen. Well wa mer dat net an de Grëff kréien, wäert och d'Flüchtlingswanderung ëmmer weidergoen. An ech mengen, et soll een de Leit humanitär hëllefen, mee gläichzäiteg muss een och déi Decisiounen huelen, datt et Leit och liewenswäert gëtt, an hire Géigenden ze bleiwen. Villmools Merci dem Marc Spautz an dem Laurent Zeimet fir de Besuch am Studio. Merci. A mir gesinn eis deemnächst hei erëm bei csv TV.